បាទជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រឡប់មកវិញម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំ IQ Gaming នៅក្នុងវីដេអូ Minecraft វគ្គ Attack Topia អេពីសូតទី20ហ្នឹងហើយអ្នកគ្នាអេពីសូតទី20ហើយអូខេនៅក្នុងអេពីសូតទី20នេះដែរខ្ញុំនឹងធ្វើការនេះខ្ញុំបានពង្រីកកន្លែងនេះហើយឥឡូវខ្ញុំនឹងធ្វើការរំលាយរបងទាំងអស់នេះចោលដើម្បីឲ្យទឹកដីភូមិក្នុងភូមិយើងធំជាងមុនឥឡូវឈប់ឈប់ឈប់ซอมบี้ไม่อัดฉายโอเคไปหาอีแต่ม่องទៅហើយខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើបន្ទាយទៅហានយើងចំទៅនឹងព្រោះតំបន់ហ្នឹងជាតំបន់គ្រោះថ្នាក់ខ្លាំងឥឡូវយើងរៀបបន្ទាយទៅហានយើងចំទៅនឹងហើយកន្លែងនេះខ្ញុំចាំដាក់ជាលបងថ្មវិញឥឡូវយើងចាត់ការកន្លែងហ្នឹងចោលប្រាប់ជីកខ្ញុំមិនតន់យកទៅជួសជុលផងវាចិត្តខូចហើយចេះផ្លិចយកទៅជួសជុលតែទៀតហើយកាប់ផ្លែទេនិយាយទៅយើងរំលែកលបងនឹងចោលគឺដោយសារយើងបានពង្រីកកន្លែងនឹងហើយអញ្ចឹងលបងនឹងវាឡើងមានអីដែលចាំបាច់សម្រាប់យើងទៀតហើយអញ្ចឹងដាក់ដាក់ចូលបថៅមកបថៅទៅហើយអ្នកភូមិទាំងអស់បានចេញទៅធ្វើការយើងជាអ្នករៀបចំហើយនឹងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យអូខេវ៉េតងាប់កុំអោយញ៉ៃញ៉ៃកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ធ្វើបារ៉េកក៏រៀងប្រប៉ាដែរពោះឥឡូវខ្ញុំគួរទៅយកក្រុមនេះបើកលើនេះវិញធំខ្ញុំជីកយកឲ្យស្មើធំនេះសិនប្រាប់ជីកយើងចិត្តខុសយើងមកសិនជួសជុលសិនលេងហ្នឹងញ៉ែញ៉ៃមែនអូ I don't have យើងមានអីដោះដូរមួយវាកុំខ្វះសំខាន់យកទៅពេជ្រយើងទៅជួសជុលលើបានពីរគ្រាប់សិនណាកន្លែងសំខាន់ដែលយើងត្រូវការគឺបទាយទៅហៀនយើងត្រូវការធ្វើបទាយទៅហៀនអត់មានបទាយទៅហៀនយើងអត់ធ្វើសាហាវឲ្យយើងរៀបផុសក៏អត់បាត់អត់សូវខ្លាំងណាស់ជួសជុលរួចរាល់ប៉ុណ្្នឹងសិនចុះអូខេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយចាត់ការបងខ្ញុំត្រូវកាប់ខាងនឹងឲ្យរៀបស្មើសិនអូខេវាលប៉ុណ្្នឹងរៀងល្មមហើយអញ្ចឹងខ្ញុំរៀបខាងនេះទៀតយេសអូខេ complete ឥឡូវយើងគ្រឹះរបស់វាយើងបានធ្វើរួចហើយនៅតែរៀបចំយើងធ្វើជាកន្លែងចំដឹងមានឈើក្នុងខ្លួនដូចខ្ញុំដូចជាអត់ស្ូវមានឈើនេះចេញក្រៅបន្តិចសិនឬមិនហិចទេនេះឈើទាំងអស់គឺសិតទៅຕົកលក់ទេអាអ្នកភូមិរហោយើងនៅសល់ឈើអូខេសល់ឈើសងមួយឈើខ្មៅធ្វើពីឈើសងនឹងឈើខ្មៅនឹងហ្មងបើខ្វះខាតតិចតួចយករបស់អ្នកភូមិខ្លះចំអ្នកនរគ្នាមើលលេងពេញអីកាប់អត់ត្រូវតាន់គាត់បើ6ដបនោះជាមបារ៉េកធ្វើធំបន្តិចព្រោះដោយសារបារ៉េកហ្នឹងគឺត្រូវការខែដល់ទៅ10ព្រោះពេលយើងដាក់បារ៉េកហ្នឹងទៅងាទាំងអស់គឺនៅនឹងខេចាំតិចចូលហៀបហើយហៀបព
Pô cát với ớt khá xung bi thế, với khơi xung bi về bà con thì tới cáp với ớt hụt đôi chờ nè. Chẳng dân hiệp cả lại nâng, nơi bê đợi với chân nhầm nào mà khẳng này cứ đo phùm tại mà đồ. Chụp chụp. Ồ, bộ này màu ấy nè. Ta dân, có ma bà nhà bị. Khăn hiệp mà đi, ai hào ấy xin. Ok. Ok, lời chất hào ấy, hào ấy lời. Rồi chơi, dân này ta vô cái chọ vô ấy mà đạn tới. Lớp bề rạc dân cứ dân hiệp cho mùa trời. Cái này cứ chưa cái lãnh xâm rạp ở nạp phùng. Thôi nhầm đừng rịp kre. Ao giờ buộc nâng nấu. Ui rồi nhờ rồi nhầy mấy. Thử hiệp trong kre ao giờ buộc ở ớt lộn nè. Gà nền nó còn nơi hơi đưa chị ớt thử ca. Ờ tam nhóm chám. Đưa chị ớt thử ca. Mên bà khủ bà vật khủ ấy. Cứ ao giờ dân hiệp chẳng cứ khăn đưa ra chơi. Khăn mòn không? Mình khăn lúm lúm nè, khăn nè. Bố nâng miên ở bè rạch chân cứ thơ ai khăn. Ok, qua cái chọn mùi. Chụp Armor stand, nhóm play chân này armor stand. Chăm tích Armor stand. Thơ chân pi Stone slab. Hơi nâng stick. Ok, ở đây nhầm tự đọt một place. Đọt một place bán phở. More stand. Đứa sâu xùm lên xùm bì. Buồn đọp. Nhầm tự đọt này nằm bây bật chìa more stand. Cũng sạch. Sạch tặng ngon ít bà cô lao cái khăn nẹ phùm thôi. Dương mà chăm bác bó lại. Ok nè, nóc nè lấy dương. Mánh dương hiệp cho mà mỏ stand hơi nâng kre. Vũ dương trơn mềm tên hờ. Còn ít muối. Hãy nhầm vô thuế. Hẹn luôn là vô tới giấy bùa ca nghe vậy. Ca nghe hiện trơn nó. Mô tụi con đi đạm đồn sân. Chớ mấy nơi xoay bảo mạng á. Ờ, anh ấy chụp. Nơi xoay chả ra này ta. Thầm mô của bông đập lật. Ok, bảo mũi nâng bán ấy. Ờ, nhầm vô stone. Thôi chứ stone slab ai hỏi sao. Yes. Lấy nhóm chắp bắt đám phần lật. Wait, nhóm phần lật ở đây sao. Anh đã cái nào mũi hồi. Đã mở chứ vậy. Nhóm tôi plech vậy. Hãy tập mơ mà anh sao lấy plech bắt tiệt đấy. Ô này chả nhé. Ok, bắt năng mang ấy. Bởi mũi ở mỏ stand nó cứ enough đấy. Cũng vậy. Lấy anh ấy dương sprung ním bạch tế ờ chớ anh ấy tốc slap tốc dâu vô thơ kre miên tập bấy nâng mơ tới chiếc phát bình thở là bọc kế thế dương miên tập bấy nâng thôi ư dục bạch. Ok à lấy chăm tích đã thoát sân lưng ớt nè. Ok. Bạn đang bán ấy, plư là mồm ấy. Ờ, bà tỏ mà tiết. Nhôm thơ kre ổn. Bùm bốn bán bầy. Bạn kre bay đây ta. Dân thử khẽ nắng hiệp ơi. Chụp. Hiệp kia mà phùm tí đừng mà nhớ là bón. Bực hăng nế. Kia cho mùi là bón men tên mà. À lên chê. Ok. Khẽ bay nắng sánh. À mỏ stand dân hiệp. Nơi này.
ច្រឡំបាត់ហើយចាំតិចណាវិញហ៎អត់លបើកចឹងវិញយេយកឲ្យស្មើ1 2 3ខាងនេះខាងនេះរៀប1 2 3ខាងហ្នឹងគឺអាមอสแตนហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាសម្រាប់ធ្វើអីទេខ្ញុំគ្រាន់តែដឹងថាវាអាចមានប្រយោជន៍សម្រាប់ការតែប៉ុណ្្នឹងឯងតែខ្ញុំអត់ដឹងថាវាយកមកធ្វើអីចាំមើលវាយកមកធ្វើអីដឹងឯងឥឡូវឈប់រួចរាល់យកឲ្យធំ frame អឺធ្វើចដាឲ្យហើយធ្វើចដា4ល្មមអូខេmui 2 3 4 mui 2 3 4 okay ចូលតះឥឡូវយើងមានបទាយទាហានហើយគ្រាន់អ្វីដែលយើងត្រូវការគឺរៀបទាហានឲ្យស្រួលបួនអឺ barrack bed យើងនេះក៏ត្រូវធ្វើតះថ្មីឲ្យដែរ item frame មកប្រហែលទេ item frame យើងមានអឺបកាទិញថែម miner ថែមដាក់ item frame សិនអឺព្រោះអ្នកភូមិនៅពេលយើងអញ្ចឹងវាខ្លាយទៅជាផ្ទះរបស់អឺ guard ណាអញ្ចឹង guard វាលែងប្រើប្រាស់អូខេអូអឺតាមខ្ញុំចាំអឺ barrack 1គឺអាចដាក់ crab បានដល់ទឹកដែរដល់ទឹក10ឯណោះក្នុង barrack 1អញ្ចឹងយើងអាចដាក់10បានហើយ barrack នេះមួយនេះមួយហ្នឹងគឺពួកហ្នឹងគឺវាមកវានឹងដូចជាដោះអមរទុកឯអូវឹកហាត់វាវឹកហាត់វាវឹកហាត់អូឡូយមែនអូមកមកអូអូចុះអាកូននេះបានប៉នមាសមកពីណាអូប៉នមាសហ្នឹងពួកអាកូននោះក្លឹកអូមកវាហក់ដល់មកអូអូលយលយលយមែនតើលយមែនតើមើលជប់ជប់អ្នកនេះហើយបើយើងអូអញ្ចឹងចាំមើលខ្ញុំដាក់ខែកន្លែងហ្នឹង6ខ្ញុំបន្ថែមខែថែមទៀតខ្ញុំដាក់ឲ្យគ្រប់10ឆ្លើយអត់អីទេទីទៀតបានវាយគ្នាហើយអូនចាំបងប្រវត្តិកងតបបងខ្លាំងសិនប្រវត្តិនៅពេលដែលយើងប្រវត្តិកងតបយើងខ្លាំងហើយអ៊ីអ៊ីរៀងងាយស្រួលសម្រាប់យើងឯងចំផ្លិចគិតដល់ខាងណែអត់ផ្លូវ12តាមនឹងអឺអត់កើតផងដាក់ចូលផងល្អមើលមែនអារបស់យើងមួយរបស់គេដាក់ចូលគ្នាហ្នឹងឥឡូវយើងបន្ថែម2ទៀតណា4ខែទៀតសិនយើងធ្វើ4ខែទៀតសិននឹងទុកកន្លែងណាអីកន្លែងណីឯង2 3 4 yeah yes កន្លែងនេះកន្លែងវឹកហាត់យើងមិនបាច់ដាក់ក្នុងផ្ទះក៏បានដែរមើលជប់វេទនាដល់ហើយកាប់អត់ចង់បែកទេចេះតែមងទៅជួយខ្មោចលងឯងកាត់យោហើយមកពីណាពីណាដូចចេះហោះអើយញើយចឹងហ្មងទីជួយឲ្យរៀបវាជាជួយចឹងដេកហ្មងកន្លែងវឹកហាត់វានៅនេះអូគេពងវឹកហាត់ចំខ្ញុំថានឹងវឹកហាត់លើដបូលផ្ទះណាមែនណាអីអូថាលេងវឹកហាត់លើដបូលផ្ទះអីចប់អាអូខេខែដេកនៅខាងនេះកាតយើងមានចំនួន1 2
pram cả dân miền pram nè nhóm đã kre tổng áo cho nguồn bẩm bẩm hơi tế nó dân ai đã ban đọp nè không bè rạch mùi chấn chấp đam vực hạt đấy hơi tế hiện rồi bao dân tổng áo nơi bè đều vực hạt hai với viên khai thì chưa tế hiện phải khlang khlang chừng một nó bởi ta có này đê ba đây không khốn sật là bỏ xì đó coi với hát này nè nè và em phê mà phê nè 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 với họ nhóm cất tha nè tổng ơn nâng cứ miên skill mẹ nó chụp practice melee pick up emerald này hở emerald leather more chụp nhưng còn tận đăng tha nơi pe để dưng đã tới cứ ai thôi ỏi phụ viết khăng trường muốn phụ phụ viết màu màu trend viết bạc cao nơi cầm đồng bỏ phụ viết hơi nâng là vậy tại phụ còn này intelligence bỏ còn tịch tịch nè đây này intelligence chờ nè sai pi bốn này thật là phụ ở đây cho bon lại vậy nè đây cho mưa hơi mưa ấy vậy lại nếu nhôm thử thơ chúc thân trắng dân ai đã ban mà nụ chuyển nguồn pram nẹ tiệt mà trắng rất là lo nè chờ mơ bà lâm lang máu rồi chờ chanh máu dân ai ở miền đây đam vinh rồi ở miền là bọt đam vinh rồi đã tư vấn nhé chân nên cuối trăm mà ô nè comment pin này anh thông nữ nữ intelligence mà pay gram mà pay vào mùi intelligence của bố mình tên thông tới đừng ư mồm này thật thật gạt miền này nè hả dùng mấy vậy ok tới gạt tới hạt vị trí cốt nợ là bài lập bì gạt là bài lập bì thông mà đảo nơi à mùi đi thông này ok ở đây chồng thay à, thay nè thằng cá tập bốn dân đã đi te ở tập bi tập bia dân ở miền te ở bia đi te gà ta bọn ta lấy dân miền te miền lại chồng xảy tiết là mèn phổ hết nè tạm thằng này ở đấy khăn đôi thật này miền xảy còn là skin ta hả nè đi chồng phơ mà mày mày chồng phơ hả vậy không luôn về đang xây ra hà nội tới này cà rốt mi hay nè lấy bánh đăng chụp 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 ô nát kia đây mặt bật thay ớt ấy ơ nhầm châu khô cả lại nhầy chờ lòm nè miner hơi nâng miner thời tinh mine cell và thay mà cái lại tiết này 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 miner hay cũng lươn bay miner là bài một mùi đọc từ để thử ca à con ní nè thamay ní ở mới chụp chụp ok ở miền phải tặng ngon này tới thơ nè ở chập cô chập cổ bầy nhóm tự tinh nhóm tinh mang xe vì nhập hôn mối tiết đã có lại mang cho chân em rõ chứ không hay cơ hật không luôn giờ mình sao là em rõ không à lên món á vô à chân tự chân tự nhóm màu hổ tên như văn phần bây em rồi sạch ok miền bình miền bươn nó miền phóng bình bên nào miền miền bên nào ọt ọt chẳng dạp miền nông băng sạch cô
bật thay ở miền dân miền tài sẽ chia môi cốt ở dân ai đó đâu bạn bây em rồi chim mà bạn bây em rồi đây là hơi dụ bây em rồi đang tới sân. Ok hai vệ tinh là bó sân là bó dân ăn miền là mình vệ tình yêu đấy bơ bít rồi đấy bít rồi đã ban lũi này ở đây ban lũa so mòn nè phun vô từ phơi biển ô đò cò này miền buôn bịch mũi hơi ngỏ và ừ ấy mình ấy tê nhầm chỗ để chuột bây giờ nè lũa ô mẹ này ai xét nè buôn buôn em mà rõ lấy nè ơi ọt vô lê lô ọt mên em mà rõ bà đau nhưng đại đã dây đó thế nào mên anh luôn chẳng nghe nè cật ra sạch ở miền ấy lụa, sống khăn giờ miền là bỏ ấy lại lụa bàn, còn này còn phơi nồng phang phơi ấy giờ tới ô nồng phang, chụp, ớt dây tứ, ớt mỏng, hơi miên với lăng chờn, miền cồi. À cô dân nè bà cắt nâng phê chạm màu nâng bàn bò xo nè. À cô phụ viên nè bà cắt bàn bò bì tồn. Chú mũ hả? Chú mũ bò bì tồn. Tại đó cô đôi cái này bàn chú mũ khóc nè. Bê thằng ấy phụ viên đê chứ nè. Xâm ra nè. Đôi cái này mấy vậy? Hằng gạt dân miền pi bún bầm mùi miên bầm mùi nè bầm mùi nè chấm mơ tiết chấm bạc ơi cái lô miên bộ necromancer ấy màu là về bầm bún enchanter là về một hơi bay nó không luôn miên đai bịch mùi đai bịch mà đai một bộ lột thiên mùi thiệt à còn nick bịch mà khó không luôn bộ năng video bịch thử ấy về đây tục không luôn năng tục nằm bay ấy nè nhóm bắt ra nhóm ai việc lật đây ai việc lật hàng khổm địa quên hàng khổm này việc lật bình ai việc lật là bỏ ở bất chê bố biết được vật hát nó nên nó khỉa nhóm bây nhóm tạm liếm liếm nhìn bố biết vật hát xuống đây ở pi nè đọc bây dân miên lại diêm trởn chẳng vì miên lại diêm khá đế lại diêm khá vừa cả pi nè buôn nè nơi không bật tia ở chân miền pi nè tiền nâng cài tổng hợp của mũi nè nè diếm ở ta hiền bao dương và lý bao dương nó lừa đối bọc lý chứ cô chiêm với của mẫu oh linh chào bơi dương ở miền ấy lụi van ấy oi kê bàn coi phật nè anh cũng son mấy vậy nhung thử thơ té mây nhung thơ té đi thay mà cho anh thiệt lấy nè té nè té nắng vào mùi nhưng thơ thay mà cho nó đã buồn vì lờ mùi tiền ừ lưới xô sầm lên chụp ốc hàng lơ ta sầm lấy nước sầm lên bé đồn bé đồn chủ nè nè nơi sao mua tiết á chùm đồ nè phùm sở rộng nó không phùm nâng á tê anh nơi sao mà nè pi nè mẹn mà nè pi nè đói xa còn là dân ở thơ ở bà tê thì hiên bánh dân ao giờ nè phùm đi dân đã khẻ đó tới phùm pal chân luôn phùm pal kè chân tới thôi ở chùm đồn mà nữ chân luôn cái này mà nữ dân ai nơi không phùm ban can lang ở trở tới mình ấy thế dân
tam nắng bé đôn dân miền buồn khổ thèm tiệt trắng nhóm ta mơ khẻ na để ở toàn miền đã toàn miền mà cha nhóm cho bé đôn từ bậc thầy mà nục đây tế này này không nốt miền không lấy miền pì mũi pì bật thèm comment thèm tiệt dương dương bạch nè dương đã ta mà khổ bởi ơ sọ pì tiệt là mồm khê nơi chó thấy một mò ta đai là bốn mà phầy tới trên tay kéo bây đâu nhóm ơi ơi nhóm bảo mỗi giờ ơi gần nơi mươi tiết đấy nè chụp bữa ơi hỏi lò tay bên nữ đi vô mà đại ơ nó chán á nhóm trăm thua thua em đang thơm mình mà nẽ lấy nè tập bốn còn là trăm khá lấy ở toàn đang đứng thủ nguyện với đi đứng thơm mình mà nè đứng sâu xong lên bây đâu tiết đấy nè ôi chụp mẹ nè mẹ xong lấy vết đúng nhóm lại từ mở chan thơ với thơ ca sân nè lâu giờ nè nó nè lỗi nè mẹ nhé bia cứ bị châu sờ việc bỏ hải thêm lăng ấy chôm ngỏ bơi hay bị chân nó nắng của chết đi đà bơi việc bỏ hải thêm lăng lớn hỏi việc bị châu sờ lôi miền tên khi tôi phở sợ bị chỗ sợ chỗ không bị trơn nắng lo nè chụp vô bấy nhóm tư cả lại nhờ hang phật xe tôi chăm tôi tu bộ đôi chìm sơn miên bè đông chủ tiết tê này là khi bè đông nó như đòi vì chủ đòi bè lại tế bạn đã bên nào chú chớn chớn nè chú bắt to khi nào mỏng bảy buôn bắt to khi nào mỏng bây giờ chập làm chú à bây đâu nó chanh màu chú cặp anh ấy chào anh ấy mặt trong khoa lề cái máu thơ anh ấy bập rồi bộ năng đam chơi nhé nhá mẹ cặp hơi đam vinh tiệt ọt chờ nâng mùi cho nó quá sẵn á màu dương màu quy sẽ đập trong hiện đai sân trong hồi mai nơ từng pi từng bay nè ở đây nhóm tôi miền oi thơ mai nơ từng pi nè một mình được à còn đi lên play nhỏ lư play đi đây nè mà nó cho nên mình tên lần lồi mẹ nè nè nó ngay nè nè bảo bên chất cũng phải chui chạy lái nè nè bà nè nè bên chất ơi nè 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 anh coi mình anh mừng coi pin nè mà kẹp xây tiền coi anh đừng vô ây da lư gây nhâm từ xa nè thơ mẹp nâng mẹn tên thơ ban là o mẹn tên phật xì lên một bọt tiền ăn chứ rút lên một bọt tiền nè lên một bọt tiền ớt chờ mơ với sân chờ mơ mau ớt đi hốt trao dọc rồi đa tam về chờ mơ với tới nè mẹ mà phóng lên chùm hiện cái cô sẽ đạp này mời cái tới nha chùm hiện
màu clang tới ấy chứ mấy con mấy đi màu clang màu bộ màu biếng tục không luôn về sạch sạch chúng ta tới sân trong đang nè lên play nâng về đa thật đó nè vì nè lên play nâng talent mà talent sang bầy của bố đấy nâng à ôi talent ấy intelligent intelligent sang bầy cũng à đào mà lên play mình màu vinh mến lên play tiền mến lo ta ok nâng ngay nè lọc nè video mùi ní cứ mình chọc trâm nâng hói nè tại ngọc nè goodbye nè tóc nè chụp nè lọc nông video cao và bên chất video mùi ní xong cũng lại chui cho like cho subscribe hãy đạt dự nhạc đăng phong nè hãy bên mình mà thể cho bó lấy cũng lại comment bạm nhóm phong bye bye.